Greetings and welcome to today's edition of the Press Review here on Luntha Television. It is a program in which we give you some of the stories that have been published in our daily papers. And today, Thursday, the 6th of February 2025, you are with me, Bernard Mantha, and I'm joined by my colleague, Emmanuel George. Good morning, Emmanuel. Morning, Bernard. How are you? Yeah, I'm fine. How are you? I'm fine. Couldn't have one cover. So this Mama, Mother was so these who car by and so can do it was them what it sounds to zona diulilongwe bakatali pano kukutentha ndithu kadzuwa kalawirira koma ndikhuloti nthawi inayi iliyonse mvula ikhoza kutsika loita ndina mvula. So we have the Nation and of course the Daily Times, and I'll be taking you through what has been published in the Nation, and Emmanuel will be taking you through what has been published in the Daily Times. So let's hear first what has been or what's on the front page of the Daily Times. Newspaper at Daily Times about Kani Meneguji Chakwera snaps fuel price hike. He's living in denial, capital. Consumers Association of Malawi, Kama, and other observers have flown at the economic thinking of President Lazarus Chakwera by turning down a 30% fuel price hike proposed by Malawi Energy Regulatory Authority, MERA. Nkhani yake agamba ndithu akunena kuti akudabwa kuti kodi a president athu amaganiza bwanji chifukwa iwo ndithu zikuonetsa kuti atemetsa nkhwangwa pamwala kunena kuti sakukweza ndithu mafuta amenewa agalimoto pamene bungwe ili la Malawi Energy Regulatory Authority MERA adapempha kunena kuti bwanji akweze mafuta ndi 30%. Ndi ku State House ndithu lachiwiri madzulo adanena kuti adalengeza kuti ayi ndithu a president sakukweza mafuta, ganizo limene sadalivomere. So agamba zioneka kuti sakugwirizana nazo zimene achita president chifukwa akapitwa kunena kuti people are being forced to pay more money. Nkhani ndimene zikuyendera sindidziwa kuti mukuiona bwanji nkhani imene chifukwa ndiye nkhani yokuti mafuta akwere. Ndikakumbukira bwinobwino agamba mwina asadalankhule anthu ambirimbiri alankhulapo, including I remember one of my donors inso ndithu ena adalankhulapo kunena kuti mafuta agalimoto akwenera mwina akwere kutinso mwina adzipezeka bwinobwino mosavuta, koma zikuoneka kuti a president Chakwera sakutekeseka nazo zimenezi. Kwa mafuta udakali kumpacha nkhani yakulo ena ukamamva ndithu akumatsindika kuti mwina ndi mantha, boma lili ndi mantha kuti kukweza pano mafuta ndi mmene zinthu zikuyendera kale ndi kuti akudzika okha pampeni. Nkhaniyo ikhoza kukhala yoona chifukwa 30% imene ngati yawa mafuta amafuna akupempha kuti boma likweze 30 kwacha pa 100 kwacha ina iliyonse ndi ndalama yambiri kuti iwonjezere pa ma 2,900 2,700 amafuta amene tikumagulira pano pa mtengo wovomerezeka. So kukweza ndithu moteromo ndiye kuti boma malinga ndi anthu otsata amene zinthu zikuyendera akhangata kudzichita di campaign chifukwa kungokweza mafuta ndiye kuti zonseso zikwera, ndi already panopa zinthu zili kale patali kwa basi. Zinthu zili patali and kunena zono kungokweza mafuta zinthu zikwera. Ndiye aonjezeranso kuchoka pamene popo mmene akwera tomato azidani makao odawo tomato modzi 1,000 afika pa 2,000. Yeah, so nkhani yokuti ndikukhulupirira kuti a president amwina awonikira nkhani ngati akuwunikira nkhani ngati zimenezo, komanso zimene mukunena kuti boma mantha inenso mwina ndigwirizane nazo chifukwa muone inde boma likhonza kukhala ndi mtima ofuna kuti ndizoona tikuyenera kukweza mafuta ndi mmene zinthu zikuyendera. Koma mantha awo amene alipowa chifukwa akaona mmene zinthu zakuyerera ndi awonjezerenso kukweza mafuta ndi kuti zinthu zija ma prices will be escalated. Now kuopa zinthu ngati zimenezo mwina ndi chifukwa chake ganizo ngati limene labwera kuti sithawi yabwino kuti tikweze mafuta, koma mtima ndithu ukufuna kuti izizi tikweze. chifukwa ngakhale mafuta wasada akwere adakalipo mpacha koma tikuona mitengo yamene akwere
zikukwera tsiku ndi tsiku na kungokweza mafuta lero mudziwe kuti zinthu zambiri zikwera mwanapereka chitsanzo chabwino tomato ukhani tomato kunoba kuti tuwe pangolini tu pano pangolini ndipo mtengo wa tomato wakwera kwambiri moti ndimaseka mtsikana wina akuti ndi mmene tikuyendera dziko la Malawi kufika pa 14 February ine mtakhala osangala olo ena atandipatsa hampa ya tomato ndani ya magift ena alose akuti ndani ya magift ena alose so ndinkhani yokuti tione kuti aboma aziyendetse bwanji koma ndikukhulupirira kuti kale mwina kapena mwina after zisankho mukuganiza kwanga mwina of course kwatalika akozabe kandi ma measures ena mwina opanira kuti mwina zitenga ukumaika zizipanga cover ma cost of fuel chifukwa honestly inde tukamba za devaluation koma kuti uone mitengo ya zinthu panopa amanzi mukhoza kukhumudwa mwakambaka tinokhaza tomato apa amene mwathira ndemanga pa issue ya tomato pali zambiri kuti ulowe mtawuni mu pali zambiri takamba za tomato zuloli I was shocked that tikuleko ka bread or bread talk anali wa 2,900 panova it's wakwera ndi panova ali pa 3,600 dzulo wakwera dzulo so zinthu zikukwera and sindikudziwa kuti kamaganizira mzathu amene ali kumudzi kwenikweni kuja kuti mukati muone paketi ya soya pieces pa ena it's 700 kwacha ena it's 800 kwacha dzira lomweli I was shocked dzira lafika 500 kwacha limodzi maona so tukamba ndithu kuti zikuchitika this is just February tangomwamba kumene neti kamamvaso nkhani za Trump ndekuti chifukwa ma project ambiri hivi na boma amalandira bethandizo kuchokera mabungwe ngati awawa tukamba nkhani za umoyo ya WHO ndimapezeka kuti kupereka support actually nkhani mukamba ya WHO madam Monica Chakwe kunkhani yokhudzana ndi TB alankhula apaonena kuti with what the American government has done we need to act with agency tukuyenera chifukwa kumbali imene iso ku health sector amathandiza kwambiri kunena ndilonga so mtakuona kuti America yokhaida kamba kuti ndi imene mapereka ndalama zambiri ku WHO mapezeka kuti kumatipatsa kwa ife mayiko amene timati ndiosauka of course ndife olemera ngati dziko honestly zina tisamachite kumuna tisamanamizane mulungu ine ndimakhulupirira kuti zina zinchifaka mulungu amapezeka kuti langa ndito chifuna mapezeka tikunama tikudzinamiza Malawi osauka ndi anthu amene amapatsidwa ntchito yotsogolera zochitika mdziko kaganizidwe kathu mwina nkamene kamakhala kotani kosauka kamakhala poa chifukwa timakhala tukamba we have everything ngati dziko ndikhonza kupereka chitsanzo cha pafupi nina kuti timadandaula Ukraine kuli nkhondo zinthu sizikuyenda nkupeza kuti Ukraine yomwe yotenga chimanga kutipatsa ife amanayo tajani muli ndi njala dziko lokuti madzi ambiri nthaka yabwinonso koma makhwidzika ndi njala so ine ndikhoya kuti nkhani ndi not just policies we have enough policies in dziko by now we have enough policies ku agriculture ku economy ku za umoyo ku za maphunziro but those who are given responsibilities to lead the nation to lead such sectors ndi amene amakhala poor nkaganizidwe akonzo khala ndi maganizo abwino fine but implementation is zero so zina zimwina ndimapezeka tikulangika chifukwa timapezeka muno tikumunamizira mulungu kuti ndi dziko losauka koma Malawi siosauka ndalama zikaperekedwa akungodyaso maona apeze kuti basi anthu owerengeka okha ngandachula dzina ngati anthu owerengeka okha atenga ndalama zija athandizira ntchito zawo anthu akhazikitsa mabizinesi itu ndiri mukhoza kuona kuti ndalama zomwezo zimene zikuchoka ku WHO zimene Trump kapena America inapereka
zimene USAID yakhala kuthandiza mwa kuti ma project aoneke zero ataweka ndalama zawo. With what the American government has done, so when I get in a car, I was reflecting, and I would have been one time, and Ghana would declare digits that the vote at zero deficit budget. So, the mechanism of the command to the car would do. Tida vetsera bwino malemu aja ndipo mpaka na pano mwina tima gwitsa benchito ukadaulo umene adapereka saying ululu ono sitida akapangidwa mwina affect with this what the American government has done but then tuwenera kudzimira patoka tisamadalire ena kuti abwera adzatithandiza ndi zimene zitu and iwowe ine ndikuona kuti sakulakwa because ndi misonkho yawo ya anthu awo mwina ndokhumudwa makhala okhumudwa akamaona kuti maiko amu Africa we are not utilizing bwino mafunds ndinawerenga pena mmodzi mwa akuluakulu aku America boma la America Elon Musk amene ali mkulu soja wa ma social media akuti anapereka funso onena kuti ndi maiko angati amene akadula misonkho ku maiko awo amatumiza thandizo ku America. Iwo ndalama zimene zimabwera kuno zimabwera mu maiko zimakhala ndi za misonkho ya anthu adula misonkho kudzera mu ntchito zosiyanasiyana akuthandiza maiko ovutika. Kodi ndi maiko angati amene akadula misonkho ya anthu awo amatenga ndalama kenakake kutumiza ku America? You understand it? Yeah. So ngati dziko like I said, we have enough resources to make ourselves independent ndizotheka. Koma the very same little resources that we have timafuna so tizinyotsolaso zine ngati ufuna omwe watenga chibanzi tiyo sadapsyo ambakale unyotsola uzifika kuti omwe upezera wangu omwe amadzoka opanda chakumanseri. You understand? So ngati dziko ndizokwanira ma resources amene alipo ndokwanira koma kuti tipange utilize moyenera tikuzintchito mwa nzeru madzi makamba nthaka ilipo land tinayo kuti tikonza kani ma mega farms aja akungoonekaso kuti tsogolereni because by now ndikuti ngati ndikanamba wakamba za ma mega farms tukamba za chimanga pano pacho kufika anthu mabagi mpaka 90,000 80,000 50 kg bag. Where are the mega farms? Some products are mega farms ali chimanga chimene mega farms ena panova apanga akolola kale chili kutiko. It was the time now kuti ma products ngati amene ajawa abwere pansika kutumiza ku madimani. But where are we? There is a bag to go even 20,000 30,000 and banali nthawi imene wakumbukira mdziko muno tukamba kukwera kwa zinthu tidatsegulira factory yopanga wheat chani zinthu ngati zimenezi kodi zili kuti I was thinking kuti at this time Malawi asamavutire bwezi bread akukhala chinthu mwina chochipitsitsa or even kuyuza ma mega farms omwewa kumalima wheat ndoti tikamadzipangira tokha zinthu we add value konkuno zinthu zija zizikhala zotani zochipa so ndi zinthu zoti ndizovuna kwambiri but then ndikhulupirira kuti atsogoleri athu akuona zonsezi so pankhani amafuta vice president after president anayamba kulingana vice president ya president president alamula kuti akana pempho la 30% fine komanso mbali ina iwowo anena za kupempha nduna za energy Ibrahim Matola kuti apereke report lokhudza nkhani ya mafuta amene kuyendera apereke report kwa president tingana apatsa 48 hours kuti achite resolve kulephera kwawo ngati unduna komanso nthambi zokhudza za mafuta napatsa 48 hours imene ili 2 days kuti achite resolve kulephera kwawo pa nkhani ya kupeza kwa mafuta mdziko muno. Kumbali ina usi anapanga samoni ma officials ku ministry ya energy kuyambira ndunawo kumera komanso ku nokima la juli limenelo kuti akambirane nkhani ya kusowa kwa mafuta nawonso anauza anduna kuti apereke ripoti lokhudza mmene zinthu zikuyendera. So the president
has asked the ministry, and including the minister, to resolve kulephera kwawo. The vice president has also given them time frame to give a report kuti chikukanikitsa kuti ndondomeko ya mafuta imene boma linachita initiate government to government ndizina kuti mafuta azibwera chikuchedwetsa ndi chani apereke report. So pali pressure kwa minister ya energy including nthumwi zawo kuti ndithu aonetsetse kuti ntchito yaoneka mafuta akubwera chifukwa ndi zimene zikuchita ndithu suffocate chuma anthu amankhalabe mizere kupeza mafuta movutika. So tiona kuti pakutha pa nthawi imene apatsidwa achita zotani kuti ndithu zinthu ziyende. Alright, we move on the front page of the national newspaper. There is another story. The one is similar to the this issue I've just been discussing, but now there is another story which says Malawi moves to withdraw troops from DRC. It is another story that has that caught public attention masiku awawa. Agamba ndithu kuti president alamula nthambi ya asilikali achitetezo ya MDF kuti mkulu amene wa MDF ayambepo ndithu process yochotsa asilikali amene adapita ku DRC kuwakhazikitsa bata. Ena kumakamba kuti kodi kukhazikitsa bata kapena kumenya nkhondo. Kanizi ndithu zomatanthauzidwa pawiri kuti ayi tikisamango kuti ayi peacekeeping awapita ku nkhondo ndithu nkhondo chifukwa kukhazikitsa bata ndikuti mwina it doesn't necessarily mwina involve kuombelana mpaka ena kumaphedwa asilikali atatu anaphedwa mwambiri wa chaka chino kumene ku DRC chifukwa chakumenyana gulu la M23 ndikhoyo kakati mukukhazikitsa bata makhala kuti inu ndi awo mukumenyana iti ndikuti say amanzi please Rodrick imani please you know you are trying to maintain the peace eti koma nongati mukupezeka kuti nanuso mukupa inde posungisa umakhozo mwe khozobeza mwaluza tempa mwandimenya chibhakira kina chake komabe. So people are trying to differentiate. This is not necessarily peacekeeping. Alimedi manenera ngata Afika voti mpaka kuphedwa ali ku war. So it's high time anthu amene wachokeko ndazibale athu ndi makolo athu ndazimwene athu ndi ana athu abwere. Namvapo ndithu masiku apita waso naye mtsogoleri chipanja afodi anapempha president kuti yayi achotsekwa sitinazikange muchedwa timabikira kuti ena ake aluse moyo unapata mwina sitingathamangira unena kuti kunatachedwa chifukwa ngati dziko zinthu ngati zizi inde zimakhala ndi ma protocol fine zimakhala ndi ma protocol of course ngati MDF nawonso already amadziwa kuti upita ukuku tikakomana ndi izi ndikho kuti even issue yokhudza ma risk ngati amene wawa amadziwa like I said kuti in the people are trying to differentiate umabe kuti you are trying to keep peace to maintain peace pena pake chikhonza kukugwira chipake khonza weze wavulala ndiwe amene amalimba nacho osavulala. So I know the risks awawa amazidziwa bwino komabe potengera ndi chifukwa popita uko kwanapita ndi pa platform kapena pa ticket ya SADC noti ngati Malawi yangotumiza paokha. So amadikirabe kuti mwina amve banga assess situation zili bwanji. That is why SADC atanenazo atapeka direction imene ndithu kuti ayi kuoneka kuti ukusiku libwino komanso eni ake zigawengazo zitavomera kuti zasiya kumenyana zasiya kupereka kumenyako kuti aone ngati ngathe kukambirana ndi magulu ena okhudzidwa. So SADC atero kuti ayi mwina it's high time nawonso amene anatumiza ife ngati SADC maiko athu amene anatumiza asilikali achokeko ndicho linga chofuna kupereka chani mpata kuti akumenyanawa amene asiyawa nena kuti asiyawa tione mwina atha kukambirana. So that's why nawonso ndithu ngati kuno ku Malawi aona kuti ndikofunika potengeranso ndi chiganizo cha SADC tichite withdraw asilikali athu kuchokera ku DRC bwere ndikukhoya kuti idzakhale mwina zovuta mtsogolo muno kuti apita so ku peacekeeping
maybe there will be resistance. Of course I know asilikali eni akamasangalala akamba kuti ayi ndipita ku DRC ena amasangalala chifukwa mazimuna akawamwera abwera ndi chitumba amatero eti izi zimene amakamba komabe nkhondo ndi nkhondo, life first. Life first. So this is a good decision. Malawi finally we have decided to withdraw our troops from DRC to save their lives. Chifukwa we never know. Akafuna ukambira namwena angofuna kuti pangozizi akenako ayambeso. So tiona kuti achita atamangitsa motani kuti bale athu amenewo abwereko ndithu kuchoka kumeneko ku DRC. Tipitirire ndi mwina ku sports chifukwa cha nthawi ikutichepera. On the back page of the national newspaper, Chan playoffs in 3 weeks. Farm says Flames will be ready. Partly the story reads, Football Association of Malawi Farm faces a race against time to assemble a formidable side to participate in the 2024 Total Energies African Nations Championship playoffs, which kick off on February 28th. Apart from Malawi, the other teams that will battle it out in the playoffs are South Africa, Egypt, Algeria, Comoros, Gabon, and the Gambia. The 7 teams initially withdraw from the competition. Kani mene titukuti mpikisano wa Confederation of African Football imene nditu ikali kuchitika posidwa apa zino Zambika tsopano zokhudza mpikisano umene nkhani yosangalatsa kwa kukonda masewera ampira ndiyo kuti kampani ya Castel komanso ya FDH iwowa anena kuti ndiwodzipereka ndipo apitiriza kuthandiza masewera ampira m'dziko muno. Ndithu moti apanga ubale ndithu ndi Football Association of Malawi imene ndithu akapange mawadzi akapereke mphoto ndithu kwa ochita masewerawa ampira wa miyendo pa February 21 mu mzinda wa Blantyre. Ndithu nkhani yabwino. All right, and maybe lastly in arts and culture, film depicts prison life. The film lovers who from May this year have a feel of life behind bars through a new local movie, Welcome to Maula Prison, which explores life behind bars, justice, morality, and the resilience of the human spirit. It is set for release in May 2025 with premieres in Lilongwe, Blantyre, and Mzuzu. Kandi tumene kuti ya filimu ya ajana chita filimu ya School Days akubweranso ndi filimu ina kuti Welcome to Maula Prison imene ndithu kuonetsa moyo wakundende, nkhani kudza chilungamo ndi zina zokudza moyo makamaka zochitika pa nkhani za milandu za akaidi ndi zina zotero imene ikubwera May. Tione achina phwebo ndi azinda akaidi amene chakunopanda akaidi filimu imene inde kuti anzawo a skulu aja kendo nda prison warder ninaona kenda kaindi tu yaya amene nda officer asiwana ku prison amene ali kumene. So no tiyembekezere ndi tikhoti kaso filimu yabwino monga momwe inalili ya School Days. Inakondedwa filimu ija and anthu akuikondabe ndikhoti inso idzakondedwa kwambiri. Timalize motero. Tokoza kwambiri chifukwa chokhala nafe mu programu yathu ya lero ya press review. Timaoneka zina mankhani zomwe zalembedwa mu masamba athu amene wa nkhani Nation komanso Daily Times. Iwowa ndithu asindikiza nkhani zochuluka kwambiri komabe sitingathe kusanthula nkhani zonse, tangotengako ndi ziwiri zitatu basi kuti kwinako ngati mungathe kupeza mwayi mwina opeza newspaper atikudziwa ndithu kuti ayi makopida kumavutavuta news iliyonse ili pa 2500 nkutheka mulinawo kuthekera kopeza pepa lanu mukonza ndithu kugula kuti muthe kuona nkhani zonse mofatsa
kuti pano pothamangitsana ndi nthawi 30 minutes sindingathe kuwerenga ndithu nkhani zonsezi, mapeji ndambiri kwa basi ndambiri, komabe ndikhulupirira kuti takutsinanko ndi khutu zina mwa zikuluzikulu nkhani zimene zikuchitika kuno kwathu ku Malawi. Ifenso ngati pano tinazo nkhani zosiyanasiyana mwachidule zomwe tikhali kukupatsirani katikati mwa tsikuli, ndipo madzulo ano tikupatsani nkhani mwatsatanetsatane pa 7:30. Ndiye mupitirize kuonera Luntha television, tinazo nkhani mwachidule pa 10 koloko, pa 12:05, pa 2 o'clock, komanso nkhani mwachidule mchichewa pa 4 o'clock. Ine ndi Brenard Mwanza nali ndi mzangayo Emmanuel Georgia, komanso Thokoze Rodrick Kwani pamakina amene waongolera zonse. Tikufuneni tsiku labwino mwakoma nonse.